Penanganan batuk alami. Batuk adalah bentuk pertahanan dari tubuh. Gunanya untuk mengeluarkan atau membersihkan saluran pernafasan dari dahak, debu, dan zat asing yang terhirup, hingga mencegah masuknya benda asing dari saluran cerna atau saluran pernafasan ke paru-paru. Penyebab utama batuk adalah alergi dan asma, infeksi paru-paru seperti pneumonia atau bronkitis akut, penyakit bronkitis kronik dan emfisema, sinusitis, bronkiektasis, tumor paru, gastroesophageal reflux disease, dan obat hipertensi golongan ACEI. Selain itu, ada juga faktor lain penyebab timbulnya gangguan batuk, seperti asap rokok, debu, tumor, perubahan suhu, rangsangan kimiawi dari gas dan bau-bauan, peradangan atau infeksi, dan reaksi alergi. Gejala batuk diantaranya demam yang disertai otot tubuh yang kaku, bersin-bersin, dan hidung tersumbat, serta sakit tenggorokan. Jika batuk menyerang, segeralah atasi dengan solusi berikut ini. Perbanyak minum air mineral, hindari paparan debu dan udara malam yang dingin, hindari makanan dingin atau goreng-gorengan, hindari asap rokok dan minuman berkafein, dan hiruplah uap air panas. Ayo, jaga kesehatan tubuh, jangan biarkan batuk mengganggu aktivitas.